Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun monggo kita lajengaken anggen kita maos kitab Irsyadul Ibad juz 1 inggih punika halaman 182 mlebet wonten ing bab ingkang enggal. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmanipun Allah. Ar-Rahmani dat kang maha welas ai fid dunya tegese ing dalem dunya. Ar-Rahimi tur dat kang maha asih ai fil akhirati tegese ing dalem akhirat. Kelawan nyebut asmanipun Allah ingkang maha welas lan maha asih wonten ing alam dunya ugi wonten ing alam akhirat. Babu fadli sholatil maktubati. Babu fadli sholati utawi iki iku bab kang nerangake keutamaane salat al-maktubati kang den fardhoake. Adapun selanjutnya kita masuk pada bab yang menerangkan tentang keutamaan sholat fardu. Karena kemarin kita sudah membahas bab wudu, bab mandi, semuanya itu dilakukan dalam rangka untuk mengerjakan sholat. Sebelum masuk pada bab sholat, kita masuk dulu bab yang menerangkan tentang keutamaan sholat 5 waktu atau sholat fardu. Qala dawuh sapa Allah Ta'ala Subhanahu wa Ta'ala telah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Innas sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Inggih punika wonten ing surat An-Nisa ayat 103. Allah Subhanahu wa Ta'ala paring dawuh, innas sholata saduhune salat iku kanat ana apa salat alal mukminina ing atase wong-wong mukmin ana iku kitaban ketetepan mafrudon tegese diwajibake mauqutan tur den tentokake wektune ai muqaddaron tegese den pestekake apa wektune salat. Fala tu'akhiru mongko ora kena den akhirake apa salat nganggo saking wektu. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah berfirman, sesungguhnya salat itu sudah diwajibkan kepada orang-orang yang beriman dan telah ditentukan waktunya. Dari sini kita bisa mengambil pelajaran, mengambil pengertian bahwasanya salat 5 waktu maupun salat fardu itu merupakan satu kewajiban yang sudah difardukan, diwajibkan, ditentukan. Bahkan waktunya pun sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala tu'akhiru anhu, maka jangan diakhirkan dari waktunya. Artinya jangan dikeluarkan dari waktunya. Wa qala ta'ala lan dawuh sapa Allah Ta'ala dan Allah Subhanahu wa Ta'ala telah berfirman di dalam Al-Quran surat Al-Munafiqun ayat 9. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wa la auladukum an dzikrillah wa man yaf'al dzalika fa humul khasirun. Itu tadi surat Al-Munafiqun ayat 9, yang artinya Allah Subhanahu wa Ta'ala telah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong kang padha iman, la tulhikum aja nglalekake ing sira kabeh apa amwalukum bondo-bondo sira kabeh, duit-duit sira kabeh, wala auladukum lan ojo nglalekake ing sira kabeh apa anak-anak sira kabeh. Nglalekake kang dzikrillahi saking dzikir marang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai sholawatil khamsi tegese nglakoni salat 5 wektu. Wa man lan sapa wong yaf'alu kang nglakoni sapa man dalika ing mengkono-mengkono nglaleke salat. Fa ulaika mongko utahe mengkono-mengkono man hum ya ulaika dheweke kabeh man iku al khasiruna wong kang padha tuna kabeh.
Adapun dalam surat Al-Munafiqun ayat 9 Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, wahai orang-orang yang beriman, janganlah harta-hartamu dan anak-anakmu melalaikanmu dari mengingat Allah. Barang siapa yang mengerjakan yang demikian, maka mereka itulah orang-orang yang rugi. Artinya zikir kepada Allah di sini, berzikir kepada Allah di sini diartikan atau mempunyai makna melakukan sholat 5 waktu. Barang siapa yang mengerjakan yang demikian, artinya harta dan anak-anaknya itu melalaikannya dari melakukan sholat, maka orang-orang yang demikian itu termasuk orang-orang yang rugi. Itu dasar-dasar maupun dalil-dalil tentang keutamaan sholat dan kewajiban melakukan sholat. Adapun di dalam hadis wa akhraja lan nyeritakake sopal hakimu Imam Hakim ani bin Umar saking sahabat Ibnu Umar. Di dalam hadis Imam Al-Hakim meriwayatkan dari sahabat Ibnu Umar radhiyallahu anhu, semoga Allah memberikan ridho kepada Imam Al-Hakim dan sahabat Ibnu Umar. Qala dawuh sapa Ibnu Umar. Adapun riwayatnya yaitu sahabat Ibnu Umar itu telah berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala wis dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, awaluma utawi kawitane barang iftarodokan meredoake ing ma sapa Allahu Allah ala ummati ing atase umat ingsun iku as-sholawatu sholat al-khamsu kan 5. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, sesungguhnya perkara yang diwajibkan kepada umatku yang pertama kali adalah sholat 5 waktu. Artinya sholat 5 waktu ini merupakan kewajiban yang pertama kali diwajibkan atau difardukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa awwalu ma lan mutawi kawitane barang yurfa'u kang den aturake utawa diangkat disuwanake min a'malihim nyatane pira-pira ngamale umat ingsun iku as-sholawatu pira-pira salat al-khamsu kang 5. Begitu juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat ini bersabda, dan pertama kali amal-amal umatku yang akan dihadirkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala yaitu sholat 5 waktu. Yang artinya sholat 5 waktu ini selain pertama kali kewajiban yang diwajibkan oleh Allah untuk umat Nabi Muhammad SAW, termasuk juga pertama kali amal manusia yang nanti akan dihadirkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wa awwalu ma lan mutawi kawitane barang yus'aluna kang den takoni diundang sapa umat ingsun min a'malihim nyatane pira-pira ngamali umat ingsun saking ngamale pira-pira umat ingsun iku as-sholawatu pira-pira salat al-khamsu kang 5. Dan selanjutnya redaksi hadisnya di sini dikatakan wa awwaluma yus'aluna min a'malihim as-sholawatul khamsu. Dan pertama kali amal yang nanti akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala dari umatku yaitu salat 5 waktu. Paman mongko sapa wong kana kang ana sapa man iku doyangan nyak-nyakake sapa man syai'an ing suwi-wiji minha kang tetep saking salat yaqulu mongko bakal ngendika bakal takon sapa Allahu tabaraka wa taala Allah kang maha paring berkah lan kang maha luhur. Maka barang siapa yang menyia-nyiakan sesuatu dari sholat ini, maka Allah Subhanahu wa taala nanti akan bertanya kepadanya. Dan Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada malaikatnya, unduru ningalono sira kabeh. Malaikat, hal tajiduna ana ta nemu sira kabeh lingat bedi marang kawula ingsun nafilatan ing laku sunan.
min sholatin saking sholat yutimmu nabiha kang nyempurnakake sapa ngabdi kelawan sholat ma ing barang nakoso kang kurang apa ma minal faridoti kang tetep saking sholat fardu. Ketika ada bagian dari sholat 5 waktu itu yang kita sia-siakan, maksudnya disia-siakan itu mungkin kita melakukan kurang sempurna ataupun ada kekurangan-kekurangan yang lain, maka di hari kiamat nanti Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan kepada para malaikatnya, wahai para malaikat, lihatlah sholat fardu yang dilakukan oleh hambaku. Jika ada kekurangan, maka lihatlah sholat sunatnya dan jadikanlah sholat sunat itu untuk menyempurnakan kekurangan di dalam melakukan sholat fardu. Dulu lani ngalono sira he malaikat kabeh fi siyami ngabdi ing dalem posone kawula ingsun. Jahri Ramadhana ya iku poso ing dalem wulan Ramadan. Yang iku nyiak-nyiake sapa ngabet syai'an ing suwiji-wiji minhu kang tetep saking poso wulan Ramadan. Fang dulu mongko ningalono sira kabeh hal tajiduna ana to nemu sira kabeh ngabdi maring kawula ingsun nafilatan ing lahu sunat min siyamin saking poso rutinmu nabiha kang nyempurnakake sira kabeh kelawan poso sunat ma ing barang nakoso kang kurang apa ma minas siyami hale tetep saking poso bulan Ramadan atau poso wajib. Begitu juga ketika seseorang hamba ini melakukan puasa fardu dan ada kekurangan, maka Allah Subhanahu wa ta'ala juga memerintahkan kepada para malaikatnya, lihatlah pada puasa fardu maupun puasa Ramadan yang dilakukan oleh hambaku. Jika hambaku di dalam melakukan puasa fardu di bulan Ramadan ada kekurangan, maka lihatlah apa dia melakukan puasa sunat. Jika dia melakukan puasa sunat, jadikanlah puasa sunat tersebut untuk menyempurnakan kekurangan di dalam mengerjakan maupun melakukan puasa fardu yang ia lakukan. Wang guru lan ngalono sira kabeh malaikat ingsun bi zakati ngabdi ing dalem zakate kawula ingsun. Fa ing kana mongko lamun ana sapa ngabet iku doyanga nyak-nyakake sapa ngabet syai'an ing suwiji-wiji min akan tetep saking zakat. Bang guru mongko ningalono sira kabeh hal tajiduna ana ta padha nemu sira kabeh ngabdi marang kawula ingsun nafilatan ing kesunatan min sedaqatin saking nglakoni sedekah. Tutimmu nabiha kang padha nyempurnakake sira kabeh kelawan nglakoni sedekah sunat ma nakoso ma ing barang nakoso kang kurang apa ma minaz zakati kang tetap saking zakat. Begitu juga Allah Subhanahu wa ta'ala di hari kiamat nanti akan memerintahkan kepada para malaikatnya, wahai malaikatku, lihatlah zakat yang dilakukan oleh hambaku, apakah ada kekurangannya. Jika ada kekurangannya, maka lihatlah hambaku apa dia melakukan sedekah sunat. Jika dia melakukan sedekah sunat, maka jadikanlah sedekah sunatnya itu untuk menutup kekurangan di dalam melakukan zakatnya. Fayukhadu mongko dialap apa dari kamu mengkono sedekah nafilah, sedekah sing sunat ala faraidillahi ing atase pira-pira pergune Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa dzalika lan tali mengkono tatin anggenipun Allah Subhanahu wa ta'ala nyempurnaaken kekurangan ing atase fardu sing dilakoni dening kawula Gusti Allah. Iku bi rahmatillahi sebab welase Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ngadlihi lan mergo sifat ngadile Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan selesai para malaikat itu melihat dan meliti kekurangan-kekurangan fardu-fardu dari seorang hamba yang dilakukannya. Kemudian para malaikat itu juga melihat dan meneliti kesunatan-kesunatan yang dilakukan seorang hamba tersebut.
Kemudian para malaikat itu menjadikan kesunatan-kesunatan yang dilakukan hamba tersebut untuk menambah maupun menutup kekurangan-kekurangan dari amalia-amalia fardu yang hamba ini lakukan. Wadzalika bi rahmatillah, yang demikian itu dikarenakan Allah Subhanahu wa taala ini mengasihi terhadap hamba tersebut. Banget lihi, dan dikarenakan ini merupakan salah satu adilnya Allah Subhanahu wa taala. Wa in wajada mongko lamun nemu sapa ngabet fadlan ing leluwian utawa keluwian, budinga mongko diseleh apa fadlun keutamaan keluwiane ngamal iku mau diselah ke mizani ing dalem timbangane ngabet. Wakila lan didhawuhake lahu marang ngabet udkhul mlebu sira aljannata ing dalem swarga. Ketika para malaikat yang diperintah Allah ini selesai menambah-nambah kekurangan amal-amal fardu dari seorang hamba dengan amaliyah-amaliyah sunat yang dilakukan hamba, kemudian didapati lebih, artinya setelah semua itu dilakukan oleh para malaikat selesai, kok ada lebihnya, ada kelebihan amal, maka amal yang lebih ini nanti akan ditempatkan di mizan, di timbangan amal kebaikannya. Wa qila lahu udkhulil jannata masruran. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memerintahkan hamba tersebut untuk masuk ke dalam surga dengan bahagia, masruran, dengan bunga. Bunga itu bahagia, sukacita. Wa ilam yujad lahu syai'un, wa ilam yujad lan lamun ora ditemu lahu marang abet apa syai'un suwi-wiji min dalika kang tetep saking mengkono-mengkono fadl umirat mongko diperintah bihi kelawan ngabdi sapa zabaniyatu malaikat zabaniyah tahudu kang nyekel sapa malaikat zabaniyah ing abdu ing ngabet niki wau biadihi ing tangane ngabet wali jelaihi lan sikile ngabet sumai bejaku mongko nuli dan uncalake sapa bihi kelawan ngabet dan uncalake finnari ing dalem neraka. Dan jika dari seorang hamba tersebut tidak ditemukan amaliyah-amaliyah kesunatan yang bisa dijadikan penyempurna, penambal dari ibadah-ibadah fardunya, maka malaikat akan menyeret tangan dan kakinya dan melemparkannya ke dalam neraka. Na'udzubillahi min dzalik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka ma qara'tuhu wa ta'alamtuhu farudduhu ilayya min hajati ilayhi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ajilin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.